seseorang akan melakukan takbiratul ihram atau sholat yang diawali dengan Allahu Akbar, diawali dengan takbiratul ihram, itu harus tahu tentang syarat-syarat daripada takbiratul ihram. Khusul hamil bi syaikhina wa murabbi arwahina simbahi hadatan masul asy'ari wa syajadi wa auladi wa dzurriyyatina wa talamidana wa talam wa dzurriyyatina wa talamidina wa talamidatina wa jama'iyyah majlis ngobinoti fi hadzal majlis syai'u lillahi wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil muslimin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi bihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Untuk malam ini kita kaji bareng-bareng, mungkin dari kemarin dulu bahkan waktu kita kecil sampai sekarang belum tahu tentang bagaimana caranya atau syarat daripada takbiratul ihram. Mungkin kita hanya tahu sepenting Allahu Akbar. Ya enggak? Ternyata di sini disebutkan bahwasannya ketika kita akan menjalankan sholat, otomatis kita melakukan takbiratul ihram. Seseorang akan melakukan takbiratul ihram atau sholat yang diawali dengan Allahu Akbar, diawali dengan takbiratul ihram, itu harus tahu tentang syarat-syarat daripada takbiratul ihram. Mungkin kemarin-kemarin kita hanya tahu sekedar sing penting nek salat kuwi pertama nganggo Allahu Akbar. Tidak. Di sini disebutkan syarat daripada takbiratul ihram itu ada 16. Kata nomor sugih. Ternyata adewe arep Allahu Akbar kudu ngerti 16 perkara. Pun nate mireng derek? Mas Rohman ngerti mireng? Wah, sini klabine nek ora-ora. Ya niki Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki perkara kang bakal hadir ing dalem penggali simbangki musannaf. Iku faslun ana anggitan suwiji. Rupane faslun syurutu takbiratil ikhrami utawi pira-pira syarate takbiratul ikhram. Iku sitatu asyara ana 16. Pinter ya Mas Mehmet iki. Endi rupane 16 antang tonga siji yen to tumiba apa takbiratul ihram. Nanti oleh tumiba halatal qiyami ing dalem nalikane ngadeg. Ngadeg-ngadeg fil fardhi ing dalem salat fardu niki. Kiambak syarat takbiratul ihram. Terus sholat itu bukan hanya memiliki kiambak niat usolli dan sebagainya, terus Allahu Akbar, tidak.
harus tahu namanya aja syarat. Sering saya sampaikan apa itu syarat? Syarat adalah sesuatu yang harus kita lakukan sebelum kita melakukan pekerjaan. Cara Mas Bokir, aku arep kerja neng Trans Jateng. Syarate opo? Apa syarate kudu ganteng? Apa syarate kudu nyun sewu? Kudu nang Natasha dhisik lah ndak. Syarate sing penting lulusan SMK. Ngoten Pak nggih. Salah satunya adalah ijazah SMK atau setara dengan itu. Selebihnya SKCK dan lain sebagainya. Anek syaratnya ganteng lan orane kuwi beda meneh. Nggih napa mboten? Syaratnya sementing berpakaian rapi, santun, lulusannya SMK dan lain sebagainya. Itu syarat. Nah, syarat itu harus kita kumpulkan, harus kita penuhi kapan? Sebelum kita berangkat kerja. Bahkan sebelum ditompo wae kudu wis nyerahke syarate. Nggih napa mboten? Nggih. Beda meneh syarate tuku mobil ki apa to? Syarate tuku mobil berarti kudu ana duwite. Iki lho, SS iki kok dereng pajeng Pak Yai ya. Iki juragane MTS ya sembrono ora dadi payo-payoke kok. Niki syaratnya seperti itu. Syaratnya nggih gethuk pripun? Oh, syaratnya ndamel gethuk setunggal kedah wonten gedhuke, kedah wonten klemane, kedah wonten gendisi, kedah wonten alat selepe dan lain sebagainya. Nggih napa mboten? Ora kok syaratnya saya bukan kok syaratnya bikin gedung harus ada PP-nya, tidak. Itu kan hanya sebagai tambahan saja. Ya enggak Mas Roman? Nah, nek syaratnya majelis ngopi bar ngaji ya kudu gelem ngopi. Berarti itu bukan syarat. Kenapa? Karena setelah ngaji. Berarti napa? Hanya tambahan saja. Paham betul? Syaratnya majelis ngopi kudu gelem ngopi, kudu gelem nglinting. Ya tidak, iku Mas Ayi. Ada salah satu jamaah dari kita, istri dari kita ini ada yang ikut mau pengen ngaji. Sama Mas Ayi diguyoni. Nek sampeyan pengen melu ngaji kudu ngopi karo nglinting lho bare. Wah, iki sembrono iki. Tapi ya guyon. Wah, ya ora itu mangkat. Oh, itu kok nglinting ya gitu. Nah, iki lho makane ya Mbak, kita akan takbiratul ihram harus tahu tentang 16 perkara. Yang pertama apa? Antaqa'a halatal qiyami fil fardhi. Yang pertama, takbiratul ihramnya dilakukan ketika berdiri. Nah, berdiri ini kapan? Ketika waktu sholat fardu. Menawi sholat fardu harus dilakukan ketika berdiri. Paham ya? Terusnya sewu, le sholat ngadeg kok malah le takbiratul ihram pas waktu duduk, atau pas waktu lenggah, atau pas waktu sujud, atau pas waktu ruku. Ae, iki kudu dipresake nang kono kae. Gitu Mas iki. Yang nomor 2, wa antakuna lan yen to ana apa takbiratul ihram ana iku bil arabiyyati kelawan nganggo bahasa Arab niki. Yang nomor 2, anggenipun Mas Allahu Akbar niku kedah ngagem bahasa Arab. Paham nggih? Anten wong salat mboten Mas Allahu Akbar takbiratul ihram, tapi Allah Maha Besar. Ada seperti itu. Ada. Atau malah aja ngawakbar Allah, wah gedhuke rumah tangga. Ya. Iku piye yo anu kuwi. Di sini ya harus memakai bahasa Arab. Tapi rata-rata manusia yang kali Allah dipun paringi IQ yang sempurna, itu ketika berbicara tentang atau ngomong Allahu Akbar itu rata-rata tetap saged. Cah cilik mau saged kok gitu. Allahu Akbar. Mesti saged to nggih? Mesti saged. Cara mboten saged berarti ya saya mungkin ada kelainan. Wa antakuna lan kaping 3 yen to ana apa takbiratul ihram ana iku bilafzil jalalati kelawan nganggo lafaz jalalah. Lawan nganggo napa?
lafat jalalah niki lho. Kedah ngagem lafat Allahu akbar, kedah Allah. Fala yasihu ar-rahmanu akbar. Tidak diperbolehkan memakai kata-kata atau lafaz ar-rahmanu akbar, tidak boleh. Harus memakai lafaz Allah. Sebab apa? Sebab takbiratul ihram harus memakai lafaz jalalah. Jalalah itu apa? Yaitu Allah, itu termasuk lafaz jalalah. Kenapa kok lafaz ar-rahmanu akbar tidak sah ketika menjadi takbiratul ihram? Iya, karena lafaz ar-rahman akbar bukan termasuk lafaz jalalah. Ingkang nomor sekawan, wa antakuna wa bilazi akbar lan kelawan nganggo lafaz lan kaping papat kelawan nganggo lafaz akbar. Wa bilazi akbar wa fi lafzi akbar lan kelawan nganggo lafaz akbar. Yang nomor 4 harus memakai lafaz akbar. Jalalai Allah sing nomor sekawan ngagem lafaz akbar. Di sini disebutkan bahwasanya fala yakfi Allahu kabirun. Tidak diperbolehkan memakai lafaz kabirun. Fala yakfi Allahu kabirun. Kenapa kok tidak diperbolehkan? Li fawadit ta'zim. Sebab lafaz kabirun niku mboten termasuk lafaz untuk mengagungkan. Nek akbar Allah zat ingkang langkung ageng. Tapi nek kabirun zat ingkang agung. Beda ndak? Lebih agung kali agung benten mboten? Contoh, gendut kali luwih gendut benten mboten? Benten. Cungkring kali luwih cungkring. Betul betul. Enten boleh alasan kali golek alasan enten betul. Apa betul? Kadang heran ngaji izin alasane ono wae. Sinten-sinten mawon niku geli bro. Oke nek yo mriki direwangi tim putih-putih piye carane mboten libur kaya izin wis. Ya Allah, kula pengen ora sepuh gitu. Temora sepuh hanya 1 malam karena ingin belajar untuk istiqomah. Jenengan nggih istiqomah. Nah, kula le dalite jenengan kados napa le dalite ngoten to. Nggih napa mboten? Temora sepuh niku nyusun, wah kudu sewengi. Kanca istri malah enggang. Tunggu setunggal dalu mawon, mau malam Kamis ngawas oke. Kula nggih seneng ngoten niku rada dangu ya mboten patoso betah bentel teng niku. Temora sepuh niku pantura kan bentel sangat. Alhamdulillah. Tapi kan kita mikir anak juga. Ternyata sampai rumah anak ini lho Mas dalu dugi enjang. Meriang utah-utah karena nopo sakit. Capek ning perjalanan to. Ana omane beto SSE gak biasa beto Timor, beto Sedan, beto Kijang kan nganu watos to Mas tuwane mobil walaupun elek terus nopo nek Sedan kan enak. Ah betone SSE wah gedung-gedung. Dugi dong mutah, enjangnya mutah. Nah, ini saya cerita bukan gimana-gimana, supaya jenengan semangat, tambah semangat, tambah istiqomah. Bukan berarti wah kok ya kok kudu diundak. Kula matur ngaten iki kagem motivasi jenengan supaya kita itu benar-benar bisa memanage waktu. Ngoten nggih. Orang pintar adalah orang yang pandai mengatur waktunya. Kita pun terusaken. Ingkang nomor sekawan harus memakai lafaz akbar. Wal khamisu wa tartibulan kaping 5 tartib. Tartib bainal lafzaini ing dalem antarane lafaz loro. Yang nomor 5 tartib di antara 2 lafaz. Maksudnya tartib gimana? Allah dulu baru akbar. Tidak diperbolehkan akbar baru Allah, tidak boleh. Langsung Allah akbar. Soalnya saya ting Ancol itu ada sholat yang memakai bahasa Indonesia, ada di daerah Ancol. Terus Allah akbar ngeten. Allah maha besar.
Bahkan bacaannya pun memakai bahasa Indonesia. Waktu itu saya kaget, penasaran. Sholat mireng saking tebih pun mireng Allah Maha Besar. Kalau kali kanca-kanca pengen semerep toh. Wah, tegak ae. Riku mboten kok nyon sewu cara sakniki Android di foto di nopo jamane HP kasih jadul kedak Windows 3 pun istimewa torin. Aduh, seperti itu. Kalau kaget ya Allah, sholat kok seperti itu. Kita balik ke meneh. Oh, dan sewu orang mempunyai akidah, bahkan keyakinan itu berbeda. Sebenarnya kiambak tetap nopo seduh menjaga ukhuwahnya. Kan ngoten ta nggih? Jadi tidak usah wong kok ngene ndak usah. Kayak ngono aku ngene. Sepenting adi tetep podo-podo Islam, podo-podo seduluran. Bahkan dengan non muslim pun kita tetap menjaga tali persaudaraan. Ngoten nggih? Dikira kula ngene iki sarungan yo tamune Islam kabeh, mboten. Wong Nasrani lucu melih. Ada orang Cines belum lama ini datang ke sini. Cines pecina datang ke sini, dia termasuk waktu itu orang kaya, datang ke sini kolek. Nah, kalau paham nih, wong Cina wong sugih atau rene kok rene wis dikek mukat. Ini wis sugih bener wis raile biasanya. Biasanya seperti manusia sepertinya sekarang ini. Sekarang kan yang sewu kayak zamane pilkada. Nek gak arep pilkada, arep pilpres ajeng napa niku wau, pileg dan sebagainya. Wah, kiai-kiai tokoh-tokoh do dirawuhi. Nggih napa mboten? Tapi wong nek wis dadi ya dadah. Nggih napa mboten? Saya kok berani bilang gitu di YouTube, berani karena sering terjadi. Nek gak ajeng daftar pileg, ajeng daftar wis napa mawon kudu biasane ra moro-moro. Biasanya kiai ini kudate udut 76 ya moro nggo gedang garam. Ngoten niku. Mangke nek wis dadi, ayo wis wong dalan pethuk etok-etok ora kenal. Ya wis itu wajar. Nggih mboten? Mungkin jenengan dulu seperti itu ketika nyun sewu. Ketika jenengan harus ndedeki karo cewek. Gitu. Mbok seko adoh ora ngerti, tidak ngerti. Seko adoh iki ketoke kok kae to. Wah, nang dalan etok-etoke. Wah, tegak-tegak kok kae. Ning mbok nang dadi mantan, nyun sewu. Wedi. Wah, melengos. Mantan calon. Itu melengos itulah seperti itulah. Menungso itu seperti itu. Nggih mboten. Nek gek karep gelem moro, tapi nek wis ora karep ora gelem kok moro to takon nih. Ora mesti gelem. Itulah manusia. Nggih mboten. Wa alla yamudalan kabing aname yento orang dawaaken sapa man orang dawaaken hamzatal jalalati ing hamzae jalalah. Niki yang nomor 6, tidak diperbolehkan memanjangkan hamzahnya lafaz Allah. Contoh lemoco mboten Allah namun Allah. Kayak wong ala ini kok Allah. Ini loh. Boleh tidak? Tidak, Bu. Boleh. Di sini disebutkan alla yamudda hamzatal jalalah. Tidak diperbolehkan memanjangkan hamzahnya lafaz jalalah. Kudune Allah lemoco Allah. Anak Mas Ayi karo Mas Boger Allah. Iki koyo payapne iki bolone sing ning Soko jaman dhisik kae ya. Engko Mas Memet kok wayahe kok pirsa sapa sing ngene-ngene. Ayo masa lalu Mas Ahmad. Masa lalu nek sing paham betul ya Mas. Mas Sinten, Mas Wiwit, Pak Hari kalau digasahi barang. Ini sing paham betul ini berdua itu karena Merdeka. Ini langkung kerso Pak Hari karena Pak Hari orang sini. Nek saya kan bukan orang sini, tidak tahu. Pak Hari sih buat bagian ngeten-ngeten. Ayo dorong. Setengahnya kulit pokok. Nomor 10 itu wa adamu muttiba'i akbaru
lan ora anan kaping pitune ora anane ndawaaken bae lafat akbar. Yang nomor 6 tidak diperbolehkan memanjangkan hamzahnya lafat Allah atau hamzahnya jalan Allah, tidak boleh. Yang nomor 7 juga tidak diperbolehkan memanjangkan baknya lafat akbar. Contoh Allahu akbar, terus Allahu akbar. Paham betul? Allahu akbar. Niki mboten Pak. Sikat mawon niki hanya mungkin dinamis apal lah. Nomor 8 wa alla yushaddidalan yento ora nasdidi sapa man. Wa alla yushaddidalan kaping 8 yento ora nasdidi sapa man. Ora nasdidi alba'a ing bae lafat akbar. Contoh seharusnya Allahu akbar lemaos Allahu akbar. Apa? Allahu akbar. Karena bae di tasdid. Aku aneh temen to yo dadak ngangel wis penak-penak Allahu akbar. Dadak diwaca Allahu akbar. Kangelan mboten? Allahu akbar. Loh, kok dadak ditambah Nawawi kok sedotan ini bikin kenapa? Loh, saking tenten ngatos atose tentang masalah takbiratul ihram. Karena masalah takbiratul ihram adalah awal daripada kita sholat. Kenapa? Iya, karena sholat itu diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam. Nah, nek awale we naudzubillah apa meneh burine ya seperti itu. Bila kan awale kudu berhati-hati. Paham nggih? Wa alla yashaddada alba'a wa alla yazidalan kaping 9 yen to ora nambahi sapa man ora nambahi wawan ing wawu sifate wawu sakinatan kang mati au mutaharrikatan utawa nambahi wawu kang berharokat. Nang dioleh nambahi bainal kalimataini ing dalem antarane kalimah loro. Wa alla yazida wawan wa alla yazida wawan sakinatan au mutaharrikatan bainal kalimatain. Di sini disebutkan bahwasanya yang sewu ingkang nomor 9 tidak diperbolehkan menambahi huruf wawu mati ataupun menambahi huruf wawu yang hidup di antara dua lafaz. Contoh Allahu akbar tadi Allahu akbar. Napa? Allahu yang pertama karena wawunya mati jadi Allahu akbar. Setelah ha ditambah dengan wawu yang mati. Wawu mati dulu. Nah, yang kedua kalau tidak wawu mati ditambah dengan yang namanya wawu yang berharokat. Jadi ini boten Allahu akbar namun dados Allahu akbar. Tidak boleh. Yang diperbolehkan gimana? Langsung mawon cekap Allahu akbar. Paham nggih? Nomor 10. Wa alla yazidalan kaping 10 yen to ora nambahi sapa man ora nambahi wawan ing wawu. Nang dioleh ora nambahi boten niku ya. Bener. Nanti oleh orang nambahi qoblal jalalati ing dalam sadurunge lafaz jalalah. Yang nomor 10 tidak diperbolehkan nambahi huruf wawu sebelum lafaz Allah. Seharusnya Allahu akbar ning kok le maca wallahu akbar. Niku tidak diperbolehkan. Cukup Allahu akbar. Mas Bokir wis ngantuk, Cak.
tekluk oh kudu jam pinten Mas? Pinten sonten. Sonten ketak tekluk itu nanti kopi ini wis teko ya wis ini kadang ya seperti itu. Makanya saya ngantuk di dalam ngaji mboten napa-napa. Kenapa? Maringi motivasi spirit nggih, angin segar. Terus ketika ada seseorang yang sedang melakukan ibadah seperti hanya ngaji ibadah mboten? Ibadah. Kok ndelalah ngantuk. Niku ada keistimewaan tersendiri. Kenapa? Asobat nirihul jannah. Orang yang ngantuk di waktu mencari ilmu, orang yang ngantuk di waktu beribadah, niku seperti hanya tertiup angin surga. Nikmat mboten? Tapi yo aja dingantuk-ngantukno. Ngoten lho. Contoh kiambak pas delalah wiridan. Ngoten lho pas wiridan. Kok ngantuk tekluk, niku tertiup angin surga. Cok mendah swargane kaya ngopo? Wong baru angin aja seperti itu nikmatnya. Gini mboten? Cok mendah menawi swarga, rasa surgane kaya ngopo? Iku gek ngaji ngantuk. Tapi oleh ngaji ampun dingantuk-ngantukne. Wis tak ngantuk tak turusan. Iki aja. Cono bui dhewe to ngarepe ana wong wis ngantuk. Malah slonjoran iso-iso. Nah, niku. Nggih, mboten napa-napa ngantuk Mas Bogir karena kadang kan menungso ya ngantuk barang, lek kesel kerja gitu. Niku ning muga-muga le ngantuk ora mergo ya cewek. Ayo nyayak cewek kuwi sing rada payah. Sering sakit. Nggih. Nggih, tidak diperbolehkan menambah huruf wawu sebelum Allah atau sebelum lafaz jalalah. Wa ala yang qifalan yen to ora mandeg sapa man nang di oleh ora mandeg baina kalimat takbiri. Ing dalem antarane kalimah lorone takbir oleh ora mandeg mau waqfatan kelawan mandeg sifate waqfan tawilatan kang suwe walang qasiratan lan ora kang cendek niki. Yang nomor 11 tidak diperbolehkan berhenti di antara kalimat dua takbir. Entah itu berhenti dengan secara berhenti ingkang dangu, berhenti yang lama, ataupun hanya sebentar. Contoh, tengriki lemaos boten kok nyusewu. Tengriki Allah yang rifa baina kalimatai takbir. Allah Akbar. Allah Akbar kok kelemah-kelemah kae to. Agak kelemah tak dudel lek kelemah-kelemah. Foto nek lintingane. Allah Akbar. Utawa meneh Allah suwi. Akbar. Ini mboten parah. Tidak dibolehkan untuk berhenti. Entah itu berhenti sejenak apalagi berhenti yang lama. Boleh. Nomor 11. 12. Wa ayyusmi'alan yen to awe rungu sapa man awe rungu nafsu ing awak dhewe man awe rungu jamia hurufia ing sakabehane pira-pira huruf takbiratul ihram. Yang nomor 12 niki. Yang nomor 12 takbiratul ihramnya hanya diperuntukkan kupingi dhewe sing krungu. Apa? Syarat yang nomor 12 bagi orang yang lagi menjalankan takbiratul ihram, kupingi dhewe kedah mireng. Kupingnya sendiri harus dengar. Contoh, hanya sebatas kita dengar saja. Allah Akbar. Orang katanya saya imame banget Allahu Akbar, makmume koyo ya Allahu Akbar. Ono meneh sing cok mantep lho. Allah. Wah, gila. Jadi versi ting Mekah wah mantep nan. Ting Mekah ini wis komplit. Mas Mamat. Ngenten iki to. Cara imam
Allahu akbar. Wah sing jamaah ayo mantep anu sing Allahu akbar enten anu sing mantep le Allah. Anda boleh begitu pun imamnya Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin. Sekarang teng Mekah warni-warni mazhabnya komplit toh. Anda teng ngangkat telepon itu kok biasa. Pas sholat telepon cor sakniki yo ditelepon cewek. Lah to napa sing WA. Telepon Anda buka. Maaf saya lagi sholat cara bahasanya dhewe. Maaf gek sholat nek cara bahasane wong Jawa ya. Oh sih you, aku gak sholat. Oh no, ya pripun jan. Kok komplit to. Nek sing geli nek mbak betul to. Allah. Ya bahasa wong warna-warna gitu. Makanya masalah takbir itu bermacam-macam, nggih. Ada yang begini. Bahkan yang sewu masalah apa itu? Pegangan tangan utawa sedekap niku nggih bermacam-macam tergantung kiambak batin dari imam sinten. Dan nggih makane jangan gampang mengolok. Nek nggih lucu meneh, nek cara teng pondok ana sing ngeten iki. Allahu Akbar. Guyone cak pondok niku madzhab Marmiyun. Napa? Madzhab Mar. Kenapa kok madzhab Mar? Pondok lewastani ngoten. Kenapa kok madzhab Marmiyun? Iya, nek ora ngono ora marem. Dadi jane madzhab Marmiyun. Kulo niki mboten mudeng kok madzhab Marmiyun ki nopo? Ternyata nek ora ngono ora geli Allah Akbar. Datang ini barang iki ngopo? Yo, kita ndak usah bagaimana mungkin orang-orang seperti itu mempunyai landasan, mempunyai argumen tersendiri. Jadi kita tidak usah baperan lah, nggih. Tidak usah baperan kecuali sholatnya benar-benar melanggar secara syariat. Kita baper tidak apa-apa, tapi bapernya kita secara ilmiah. Tapi nek bapernya ki mbak mergo nyun saya aku sholat yang ini kudu ngene wong kae bisa. Ngoten nggih. Nomor 13. Waktu khulil waktilan kaping 13 manjing fil muaqati ing dalem salat kang duweni wektu. Salat kang ten wektu niki ingkang nomor 12 yang 13 tapi 12 riyen ingkang 12 kiambak anggenipun takbiratul ihram ingkang bagen telinga kita sendiri yang dengar, nggak usah keras, apalagi sampai masalah bacaan sholat, contoh Fatihah sampai salam pun, sampai tahiyat pun kita usahakan hanya kuping kita aja yang dengar. Soalnya kadang saya ada yang Allahu Akbar, imam pun Allahu Akbar, makmum melu suruh banget Allahu Akbar. Bahkan saya mau coba Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Imame bilih mau lirik makmume kadang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wampun. Seneng pinggire ngentut apa ngopo. Nah niku sangat-sangat mengganggu sebelah. Nggih napa mboten? Padahal anjurannya hanya orang itu sendiri kupinge wong kuwi wae sing cara adewe berarti kupinge ki mbak engkang mi. Nah kok delalah nyun sewu mempunyai utawa nyun sewu piyambake mboten saged ngendika pun wastane bisu utawa tuli bagaimana? Dibatin. Nggih napa mboten? Panjang itu mempunyai kekurangan kok. Nggih napa mboten? Nah, yang nomor 13 anggenipun ke Alhamdulillahirabbil alamin. Yang nomor 13 dukhulul waqti fil muaqqad. Yang nomor 13 bagi orang yang takbiratul ihram anggenipun Allahu Akbar. Ketika sholatnya itu sholat yang mempunyai waktu, sholat yang di waktu-waktu, contoh sholat maktubah, contoh qobliyah ba'diyah, bahkan sewu contoh lagi tahajud, duha dan lain sebagainya, sholat yang mempunyai waktu, atau lain bukan masalah sholat waktu tidak, sawa'un kana fardhon aw naflan wa kadza dzus sabab.
atau sholat sunat yang mempunyai sebab. Contoh wingi meneh sholat istikharah. Sinten wingi tanggal istikharah niku? Mas Bukir. Kok sing tanget ki kok istikharah to? Nggih loro iki. Calone sing digadang-gadang burung Sholat istikharah niku nyuwun sewu ketika sudah ada yang digadang-gadang aku kok pilihane telu yo. Endi yo sing tak dilema. Awas disenengi urung ono kok yo. Nggih mboten. Kecuali nek disenengi aku ki milih si A apa si B yo baru istikharah. Wong yo A B tekan Z yo ono. Wis sholat istikharah, kecuali nek A mau B mau C kan tetap harus. Itu udah ada, enggak masalah. Nonton Mas Roman. Mas Roman barang yang ngono bae. Kecuali sudah ada. Saya khawatir ngaji terus digasai ya untung ya. Ngaji digasai berkah lho Mas. Jawan cah pondok iki mboten kuat digasaki wah ya Mas Ayi lebih tahu Mas Roman tahu. Nang pondok ora betah digasaki wah ya malah kupingnya panas terus ya toh. Nggih, makanya disebutkan di sini ketika kita akan sholat entah itu sholatnya sholat maktubah atau disebutkan dengan sholat yang mempunyai waktu entah itu maktubah entah itu qobliyah ba'diyah ataupun duha, pokoknya sholat yang mempunyai waktu, entah itu fardu ataupun sunat, ataupun sholat yang mempunyai sebab setelahnya istikharah, seperti halnya sholat hajat ada waktunya, ataupun nyun sewu sholat minta hujan, sholat apa? Istisqa. Ana meneh sholat namanya sholat ba'da maghrib, bukan qobliyah, sholat birrul walidain. Niku ba'da maghrib. Nah, sholat yang mempunyai waktu di sini disebutkan anggenipun Allahu Akbar bener-bener sampun manjing waktu. Nah, berbeda dengan namanya sholat mutlak. Menawi sholat mutlak kan tidak ada waktunya. Mbok ajeng kapan jenengan bar wudu bar asaran niko, bar asaran, wah baru wudu, pengen sholat, tidak masalah. Karena itu tidak diharamkan, namanya sholat yang tidak diperbolehkan adalah sholat ba'diyah. Kalau sholat sunat, sholat sugil wudu, tidak apa-apa, boleh-boleh saja, bebas. Makanya kadang ada orang kebablasan, orang oleh sholat bar subuh, orang oleh sholat bar asar. Yang tidak diperbolehkan adalah ba'diyah subuh dan ba'diyah asar. Tapi ketika sholat sunnah, contoh sholat syukur wudu, contoh sholat mutlak, boleh-boleh saja buat dilakoni ping sudah rolas sudah masalah nek kuat ngoten. Paham nggih? Nomor 14. Wa ingkang walan kaping 14 tumibane nibaaken toto tumibane tang gebira neng dioleh tumiba halal istiqbali ing dalem nalikane madhep kiblat. Ketika kita membaca Allahu Akbar bener-bener atine dodone iki lurus dateng madhep kiblat. Ora kok nyun sewu saking danten kepengin melu jamaah imam wis meh ruku gitu ya Pak cepet-cepet soalnya coba melayu kadang le melayu sandale ngasih melu neng serambi enten boten lho itu ada Mas Bokir biasanya soalnya tiga rokok dhisik nek nang pondok lucu boleh wonten sing mastani santri amin napa santri amin begitu bayai walau dhalin makmume begitu pun amin gedhe mlayu neng masjid. Iku diklewasane te pondok santri amin. Belajar, nah sak pondok nyuwun sewu. Serambine pondoke gane dadi tidak memakai sandal. Lah nek jenengan tebih kali masjid atau bahkan tanggine masjid. Belajar saking melajare delalah nyuwun sewu sandale ya lunyu pisan. Mlayu tiba gedebuk ora bejane munggah ting mimbar, menggah ting serambi, nyuwun sewu sandale katut ke beto. Ngoten niku lho.
li salat teng mriku liniat mboten teng mriku tapi liniat teng Srambi ora ngerti madhep ngalor ora madhep ngadep kidul sing penting teko niat padahal kudune harus madhep ke kiblat ada ndak seperti ini usul kok sik tak nyat dhisik usul ya ayo iki mare iki payane ya Pak Rutin iki nah niki Pak Rutin men mawon niatnya harus menghadap ke kiblat. Ketika niat harus menghadap kiblat. Wa alla yukhillalan yento lan kaping 15 yento orang rusak sapa man orang rusak biharfin kelawan huruf min hurufiha sanging pira-pira huruf takbiratul ihram. Biharfin kelawan sahuruf min hurufiha sanging pira-pira huruf takbiratul ihram niki yang nomor 15 bagi siapapun yang akan melakukan sholat ketika takbiratul ihram tidak diperbolehkan merusak huruf daripada huruf-hurufnya takbiratul ihram. Kenapa kok tidak diperbolehkan? Iya, sebab ketika kita merusak bahkan mengganti daripada huruf Allahu Akbar itu akan menghilangkan bahkan juga mengubah daripada makna Allahu Akbar. Paham nggih? Makanya tidak diperbolehkan merusak atau bahkan merubah lafaz Allahu Akbar. Paham nggih? Wasadisu utami wa ta'khiru takbiratil ma'mumi lan kaping terakhire utawa kaping 16 ngakhiraken takbiratul ihrami makmum ngakhiraken ngan takbiratil imami saking takbiratil ihrami imam niki bagi seorang makmum takbiratul ihramnya harus napa sawise takbiratul ihrami imam. Mboten kok nyewu imame takbir langsung melu takbir. Begitu imam Allahu Akbar barulah makmum Allahu Akbar. Mboten kok sareng di sini disebutkan makmume kudu keri imame gek dhisik. Ora kok malah nyewu makmume dhisik imame keri enten mboten niku imame dereng Allahu Akbar sinten wingking makmume sampun Allahu Akbar. Lucu betul. Nah, iki pun mugi-mugi manfaat barokah. Mugi kita tambah semangat, tambah istiqomah. Pikantuk mergi ingkang leres keleresan, gitu. Keleresan berkah dunia, berkah akhirat. Dan semoga menjadi orang-orang yang selalu mendapatkan hidayah dan selalu mendapatkan atau harus tiang ingkang leres kala tersan bener kebenaran Allahumma amin. Saderengipun dalam tutup monggo kagem para jamaah atau pemerhati majelis ngopi noti dimanapun berada ingkang badhe tanglet ataupun bahkan bertanya tentang masalah fikih, tentang masalah apapun, yang penting tentang masalah bondo, tentang masalah duit, yang duit yang bodoh-bodoh kayak mumet tuan kita iki, yang mboten mumet kita ya gemas pokir, wong bojo, monggo buat pemerhati majelis ngopi noti ataupun jamaah pemerhati atau pemirsa dimanapun berada yang ingin bertanya tentang masalah fikih ataupun yang lain, monggo saged mirsani nomor WA kami di deskripsi atau di bawah layar channel Majelis Ngopi Noti. Mugi manfaat barokah fi dini wa dunya al-akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.